Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Asisya dari kelas 8A1 nomor 30. Kali ini saya akan membaca wacana Bugis, yaitu eksposisi, pemaparan. Pakeang sellengnge, busana muslim. Pakeang sellengnge, busana muslim. Dea pada-padanna assennangeng kuwaetopa ayamengengnge ri wettu adata. Tidak sama dengan kesenangan juga kenyamanan di wanatta. Accapisari wettu umuru kira-kira 15 taung, iya mabiasae riaseng masa remaja. Waktu umur kita kurang dari 15 tahun yang biasa dikatakan masa remaja. Ria wettu ayawae mappammulai maega pengaruh ri aleta. Di waktu inilah bermula banyak pengaruh di diri kita. Engkani pengaruh pole ri silaotta iyarega na tau laingnge. Sudah ada pengaruh buruk dari teman kita lainnya. Engkani pengaruh pole ri laleng aleta paimeng. Sudah ada pengaruh di dalam diri kita sendiri. Iyana mabiasae tenriulle mewai. Ini biasa tidak bisa kita melawan. Salah seddinna cara wedding nipogau narekko maeloki belluiri pengaruh salae iyanaritu, salah satu cara yang bisa kita coba kalau kita ingin dijauhkan dari pengaruh salah yaitu, idi ana makkunraie, cobani pake pakeang sellengnge iya mabiasae riaseng busana muslimah. Kita anak perempuan coba untuk pakai pakaian muslim atau biasanya dikatakan busana muslim. Iya pakeang sellengnge temmaka kessinna. Pakaian muslim kalau dipakai sangat indah dan bersih. Temmasera lebbi dan istimewa. Detona nakennoiki pellakesso. Tidak juga dikena panas matahari. Naeri pugau toni passurona agamata dan juga dipakai karena perintah agama kita. Sekian, mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.